Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita hadir lagi di siang sore ini. Kita coba spot di sini. Mudah-mudahan ada rezeki di bawah pokok kayu yang besar ini. Mudah-mudahan kita ada rezeki siang ini. Kita coba mikat di pinggir sungai, di pinggiran aliran sungai ini. Mudah-mudahan kita banyak spot yang datang. Mudah-mudahan ada rezeki kita hari ini. Oke, langsung aja kita mikat burung merbah.